Game. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sandali lang. Ay, isa pa, kanta pa ulit. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, blow. Wish muna, ma. Wow naman. Miggy? Mama, may bibigay sis eh. Ang haba. Oo nga. Yan. Blow. Blow. Yay! Yay! Wala pa, yay! Ayun, bigay mo na kay mama. Ay, wag ibo. Maano. Thank you, baby. Wow! Buksan nyo, ma. Ma, ano kaya yun, ma? Ano yan? Ano yan? Ewan ko. Tingnan natin. Ay, paki nga yung cake. Baka malaglag na. Bigay, wag ka mabalik mo na ulit. Wow, ganda-ganda naman yan. Wow! Ay, ang cute. Lang, ulit si Aiden. Ito yung dalaga pa ako. Sige. Huwag mo tulak mo. Sit ka na lang. Dito ka. Scrapbook, ginawa ni Ann. Wow, alam ko na. Alam na. Alam na. Wow. Wow naman. Yung dalawa oh. Ay. Kukunin pa naman. Bawal umiyak. Mother. Bawal umiyak. Tatawa ko. May mga message yung mga apo nyo dyan. Oh, alam ko na yan. Babasahin ko naman. Ang cute naman. Yes. Ito, si April. Si Gab to? Si Gab. Nakasmile. Ibo nga, no? Si Ibo siya nung baby. Wow, naman. Meron din si Anne. Rans, tutugsak mo. Rans. Arthur, thank you. Oh, si Ran. Ang dami yan. Ba? Ganda ng art nila, oh. Ganda. Cupid. Wow, ganda ko dyan. Siyempre. May mas maganda pa dyan. Awa, gwapo. Ayun, alam na. Thank you. Thank you sa inyo lahat. Dalawa pa talaga sila. Yes mo si Mama. Thank you, thank you. Alis na. Thank you, Jen. Thank you, Yuan.